Nā, ko ngā tūpuna e whakaatu mai ana ki runga i te pou i Arataki nei, kei runga ko Tiriwa. Kei te mōhio tātou, ko tana ingoa kei ngā rohe katoa o te wāhi nei a Waitākere. Kei raro i a ia, ko te tupuna nei a Rakataura. Kei te mōhio, ko Rakataura te tino tohunga o runga o te waka nei a Tainui. He ingoa anō tō Rakataura ko Hape ki Tuārangi, ko Hape ki a mātou. Ā, he hape anō ngā waewae o te tangata rā. Kei raro i a ia, ā, ko te tupuna nei, ko Hoturoa, te kaihautū o te waka. Kei raro i a ia, ko Maki te ingoa. Ko Maki te tino tupuna, ngā wāhi katoa o roto o Tāmaki Makaurau. He maha ngā iwi i, i, i taka mai i a ia, i heke mai i a Maki. Kei raro i a ia ko Tāwhia ki te Rangi. Na, ko Tāwhia ki te Rangi te tamaiti o Maki, engari he ingoa anō tā Tāwhia ki te Rangi, ko Te Kawerau a Maki. Nā, koia hoki te, te tino tupuna o te iwi e kīia nei ko Te Kawerau a Maki, nā, i taka mai i a ia, i heke mai i te, te kaumātua nei. Kei raro i a ia, ā, ko, ko Te Au o te Whenua. Ko Te Au o te Whenua te tangata i tū kaha ki runga i te whenua, Ki te kī atu ki ngētehi, puta atu ki waho, nōku kē tēnei whenua. Ko Te Hāwiti tana ingoa, engari te wā i haere mai ai ō mātou huānga a Ngāti Whātua ki roto o Tāmaki, ka tīkina atu i tana patu, i tana mere pounamu, ka maka atu ki runga i te whenua, kātahi ka waihotia tana ara ki reira, te au o te whenua. Ko ngā tūpuna kei runga i te pou whakairo e tū ana ki Arataki, ko rātou ko ngā tino tupuna o Te Kawerau-ā-Maki.